ໂອ້ ໂອ້ຍ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ຮັກແພງ, ມື້ນີ້ວັນທີ 1 ເດືອນ 8 ປີ 2020 ຕອນນີ້ເວລາ 8 ໂມງເຊົ້າ, ຂ້າພະເຈົ້າຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງການຕຶກເບັດ. ສະຖານທີ່ແມ່ນຢູ່ແມ່ນ້ຳຊານ ເມືອງລ້ອງຊານ ແຂວງໄຊສົມບູນ ສປປ ລາວ. ແລ້ວພວກເຮົາກໍໄປຕິດຕາມນຳກັນເດີ ວ່າຈະສະໜຸກສ່ຳໃດ.ໂອ້ ກໍຊິເຈີກ້ອງເຫລອ? ໂອ້ ປານະ. ໂອ້ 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 ຄ້າງອີກລະ ຄ້າງອີກລະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດນີ້? ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ. ເອີຍ ຕົວໃຫຍ່ເຕີບເວີຍ. ໂອ້ ໃຫຍ່ເຕີບ ໃຫຍ່ເຕີບ. ໂອ້ຍ. ເອົາລະ ເອົາມັນ ເອົາມັນ ຂີ່ລົງດູ. ນີ້ ນອກອາຊີບເນາະ ນອກກະຈົນນະ. ກຳລັງໄປເອົາປາ ປາເອີ ປາເອີ ຫຼາຍເຕີບເດີ ສອງຄົນໃດ໋ ຄົນດຽວບໍ່ໄຫວເດ້. ໂອ້ ໂອ້ ໄດ້ແລ້ວກະ ໄດ້ໄປໄດ້ ນີ້ ຖົງນີ້ໃສ່ ไม่ใช่น้อยๆ นะครับ ອັນ ຖ້າພວກເຈົ້າຂີ້ຄ້ານຄົວ ເອົາໄປໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ດີເດີ ຈົວເດີ ໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ດີໂລດ. ເພີ່ມ ທາງນັ້ນກໍໄດ້. ບໍ່ ອີຕຸໂຕນະ ໂຕໂຕນະ ໂຕເກຈິນໂຊ. Cho cái tan thao mà khơi thôi. Cho nó lo hả? Lo cho nó đi, cho mẹ nó. Cho nên tuổi ta mò lo, nó mà nên tôi thấy nụ tỏ. Tôi cho nó lo liền. Nhưng khởi bên nào mò lo đấy. Ê, khởi, khởi, khởi. Ui, đi. Cho mà lù, thay đổi chia ra. Mà đi con thì cứ vậy ra, hết cái lù ha. Đấy chứ. Thì thay là hai kia kia. Cú nụ mà cho mẹ ai có cú chịu. Khó, hãy lọt kênh cầu thế lắm. Như chỉ mua ăn no ấy, hãy lọt kênh cầu. Dạ. Cho biết chỉ cả. Cho các chị thấy có mắm chuột đi. Giống chị nó cho. Mắm chuột đi kì có cho kì tôi gì. À, sao? Phải cá là có giả hơi giống. Sao phải dù. Chị phải gì này. Đó phải ta mà thầu nó muốn nó mà mình cần chị sợ quá nè. Cá đuổi. Chị này cá đuổi. Nó, mấy bố mà phải mà thôi mà. Mua. Mua rồi. Thế dùng chả. Họ sẽ nói giống, chẳng mất phải kha lấy mà. Phải tụ có chó mà. Cái kia. Xong rồi có ngà nào phải. Ừ. Phải dừng lại, dừng lại phải. Một phải. Tụi đứa đây phải. Đây của phải ha. À, ui. Rồi, muốn nó có luôn à?